Yie mbuo bieqc guoqv, bun mienh guoqv mienh guoqv naaiv ga'nyiec yaauc oc. Ih muonz yie mbuo ih hnoi saeng-faam mangc guoqv yie mbuo aengx jiex hnyangx oc. Uv, njang gau, mv lungh muonz zanc guoqv njang haic oc. Naaiv i buo mbomx yaac dinh nyei biauv. Gu'nyuoz biauv maaih wuov, dorh biauv-ziouv naaiv. Mv baac ga'sie dorn njang houh saeng. Mienh sieqv nyei gu'nyuoz, mienh jangc nyei gu'nyuoz. Mienh sieqv zoux kouv bun ninh yie gu'nyuoz oc. Ndau guoqv maaih naaiv guaax i buo mbomx gu'nyuoz guaax. I buo mbomx oc naaiv. Ih zanc yie mbuo nyanc hnaangx hnangv nor longc dieh loh. Mv gaengh buangv, bieqc maah, bieqc maah. Gorngv jienv nyei ni, yie gorngv camv maah. Yie ga'nziex horc gorngv camv hoc. Ceix mbuo nyanc lungh hmuangx loh, mienh muoz. Naaiv nyanc siang-hnyangx hnangv, zeiz loz-hnyangx oc. Ndui buangv, mangc benx ndau gaax. Wuov, maaih orv camv nyei fai? Deix ndau nzaux caeng nzaux yienv haic, hiuv hnaangx la'haic. Wuov mv buatc orv nzengc nyei, ninh mbuo zaangh nzengc nyei mv bei, maaih deix hmei la'haic hnangv. Mv siangx mbuo gungh nduov, yie zuov jienv mbuo gungh daux gaux, yie mv nzuqc, yie zuov jienv mbuo daux gaux nzuqc nqaang, se yietc liuz ziux mbuo, mv buatc mbuo daux gaux jiex. Mv gaengh ziux jiex mbuo daux gaux aqv. Mbenc camv daaih hnangv nor lorqc. Naaiv maaih i zungv deix buangv naaiv oc. Haaix dauh mienh muoz mv gaengh daaih gunv daaih loh. Daaih yie mbuo yiem mv gaengh buangv oc. Fatv trực tiếp naaiv mbuo haaix dauh buatc naaiv gunv daaih aqv. Mv deix maaih i zungv mv gaengh maaih daaih yiem naaiv. Mv deix nyei yiem buangv aqv. Naaiv i dauh i hmuangv, ninh mbuo i hmuangv biauv-ziouv i hmuangv naaiv. Da'yietv fu'jueiv. Buangv jienv mienh, buangv jienv mienh, buangv mienh. Se dangh cuotv nduov Facebook aqv. Uv, laaix camv haic oc. Laaix camv haic oc. Nyanc hingh lorh naaiv. Ninh mbuo zunv duqv nor ceix ninh mbuo nyanc maah. Tengx mbuo aamen. Deix fu'jueiv zunv duqv ninh mbuo nyanc aqv. Liuz maaih baengh orn yie mbuo duqv nyanc, yie mbuo laengz zingh Ziouv daux gaux yiem Yesu mbuox. Aamen. Nyanc aqv, nyanc aqv, nyanc aqv. Ziouv Tin-Hungh, dongh zeix maanc muotc nyei Ziouv, longx haic ziux goux jienv Ziouv nyei jiu-baang, Ziouv nyei naamh nyouz. Lengc jeiv nyei yiem naaiv Ndaangc Guoqv nyei jiu-baang, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Goux jienv yietc hnyangx duqv dorng dauh dorng mueiz jiex daaih, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv camv haic. Ih hnoi duqv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih muonz naaiv norm ziangh hoc gengh benx lengc jeiv haic nyei ziangh hoc weic Tin-Hungh nyei en ceix fuqv njiec bun naaiv nauz dinh mbuo biauv zong hmuangv doic. Nduov wuov, ih muonz ninh mbuo duqv jiex hnyangx, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ceix fuqv njiec bun ninh mbuo biauv zong hmuangv doic yungz duqv dungz la'haaix daaih, aengx maaih zinh nyaanh maaiz duqv wuom, yietc zungv nyungc-nyungc maaih muotc yie mbuo gorngv sienx mbiauh hnaangx la'haaix yietc zungv zouv zuoqc daaih baav jienv. Yaac yiem Tin-Hungh nyei en ceix fuqv njiec bun ninh mbuo yaac maaih hnyouv hnamv taux jiu-baang doic, heuc duqv yie mbuo jiu-baang doic camv nyei daaih caux jienv ninh mbuo ih muonz yiem naaiv juangc jienv duqv nyanc duqv hopv, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en camv haic. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo duqv nyanc yaac haih maaih njien-youh baengh orn nyei. Yie mbuo jangx zuqc deic-bung lungh ndiev maaih deix mienh muoz doic buangh zuqc wuov baengc zingh la'haaix, kuei sie kuei ngorc la'haaix mv bei, daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh yaac orn hnyouv yaac ceix fuqv ninh mbuo. Yie mbuo yaac daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh yaac aengx ceix fuqv bun naaiv nauz dinh mbuo biauv zong hmuangv doic. Wuov qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc maanc muotc, Ziouv Tin-Hungh aengx ceix fuqv njiec bun ninh mbuo mingh siang-hnyangx wuov, wuov norm hnyangx bun ninh mbuo zoux nyanc zoux hopv yaac zoux duqv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo. Liuz gong-bou leiz-dauh nyei jauv caux fu-sux Ziouv caux zoux Ziouv nyei gong yaac ceix fuqv bun ninh mbuo biauv zong hmuangv doic. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih muonz nyei nyanc hopv dongh naaiv baamh gen maaih haaix nyungc baengc haaix nyungc ndie ndortv zuqc, daux gaux tov Ziouv tengx zorqv nqoi bun ninh mbuo biauv zong hmuangv doic caux jienv yie mbuo yietc zungv Ziouv nyei jiu-baang juangc jienv yiem naaiv nyanc njiec yungz sin zaangc. Maiv benx haaix nyungc yiem naaiv seix zaangc bun yie mbuo maaih qaqv zoux horpc meih Ziouv Tin-Hungh, maaih qaqv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, maaih qaqv zoux Tin-Hungh nyei gong. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en camv haic weic ih muonz nyei nduov wuov siang-hnyangx nyei nyanc hopv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, dor-ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo maaih yienh. Naaiv buatc norm hmuangx oc. Maiv guai naaiv cingx norm hmuangx oc. Ndau biauv hmuangx haiz mv oix yiem lai haaix. Janx bungx bungx duqv peux oc. Mbuo daaih caux mbuo nyanc siang-hnyangx loh. Mv zeiz loz-hnyangx, siang-hnyangx mbuo daaih dungz hlo haic oc. Mbuo kuaai naaic hnangv nor deix naaic. O, mbuo longc zoux baav hnangv. Horngh liuz longc zoux baav mbeux hnangv. Bieqc toic ndorn nzengc lorh. Sin ding gauh mbui lorh. Hnangv nor oc, mienh muoz caux yie mbuo nyanc lungh hmuangx oc. Mv jangx zuqc dapc. Tangx hitv zungv gengh duqv nyanc oc. Kuaai wuom fih fungx pongv. Zoux gaax, zoux mangc gaax. Ninh mbuo huangx jiex. Daaih ninh mbuo nyei, ninh mbuo hmuangx liuz mbuo mv mbuo. Haaix, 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 mbuo zoux gaax. Haaix, gaax mbuo zoux nor mbuo. Ov, la'siangv nor. Mbuo zoux mbui naaic, yie mv hiuv naaic. Mv cuotv naaic. Mbuo kai mbuo kungx pong nyei. Daaih nziex ndaaih mbiapv zuqc mienh hungh naaic. Meih bung guangc naaiv daaih. Naaiv zuqc conx zuqc jauv aac. Naaiv oc, mienh muoz, yie mbuo nyanc naaiv oc. Ninh mbuo hopv wuom naaiv. Nyanc, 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 yie cingx nyanc naaiv oc.